tini sangrong salni phung kusangni jorao 24 Ramchandra Ghat Assembly Constituency Amchaini Uttar Porno Bill Bisini Ward number 2 o EM Suhel Debruma nogo thangai lukurok bai kok salaikya EM Suhel Debruma nogo thangai lukurok bai kok salnai baksano Uttar Porno Bill Bisini Chairman Khwrwi Ramchandra Ghat Block Committee ni Tipra Motha leadership bahanyo tailaikia am haikei nogo thangai lukurok bai kok salima bai amchaini joto lukurokno khatung khajang lailaija Gaham Sengtini Chini 24 Ramchandra Ghat Assembly Constituency in Bising Khobja Chini Uttar Podwi ADC Village Committee in Bishingo Chini Ward number 2 Chini Amchain Lukorok bai Chini Bubagaran Thanjan Khorm Pilaite Chung Joto Tiyar Naijak Bubagaran 1 last fight Chomani Bagai Awan Bagai Chung Tini Kami Kami Thanga Chini Lukorok Kok Salakya Chung Joton Tiyar Chini Ramchandra Amchaio Te Kuno CPM BJP IPF Tini Krui Chung Joto Tipra sa Chung Joto Bogan Logi Tango Om Haiklai Chung Joto Nog Thang Chung Kok Pilai Tango Om Hakin Chung Kaham response Mani Tango Tamu Munda Tam Sana Tam Zora Tam Debro Chung Joto Thanjaklai Chung Tiyar Naijak Bus Kangni Je 2023 ni boran wala spek chobana chung Chini Ramchandra Ghat Borok Tiyar Khwlai Khwlainani bagai kabang burbe Khwlai Khwlainani bagai chung Tiyar naijak an bai chung tini Chini o Uttar Podwi Bising phale chung nok burum thai boran thanjak khorong pilai tongo chung obon saimana je o wala spek choba Khwlai hangge Chini bubagrani je nahar mongo chung sogi hangkai Chini Tipra samche Chini permanent solution mannai Chini hasini shason manan bagai Chini bubagrani je Chini bai choba khlai tongmani an bai chung joto Chini yodung thong buma bodong thong okarak chung joto khabagas khlai chung okhlaija Chini Ramchandra Ghat te kuno party kre only Tipra Motha Bising buaran chobana chung Khwlai Khwlainani tiyar naija hambai